üm Tennhusen. Wi sünd hier in'n gröttsten Goorn von Tennhusen un wollen för NABU mal en poor Vögel tellen. Ja. Un wie geseggt, Vögel an'n besten anlocken mit mit Koorn. Genau. Un dorüm maakt wi nu den Test, wie veel Koorn du bruken deist, üm Vögel antolocken. Jo. Uha. Großzügig. Junge. So. Nummer een. Ruh, Ruh. Nee. Hest al insehn? Nee. Bruuk wi neet. Ja. Nützt nix. Nix. Vagels tellen, ne? Ruh. Junge, is ja mie warm. Nee. Nee. Dor kummt keen. Eerst mal sehn hier. Yes! Nix to sehn. Nix. Dor kummt ja keener. Dat kann ja nich angahn. Noch een. Is egal jetzt. Oh, ja. Wieso, Riebe? Ja, man kann den fründlich mitnehmen. Ja, dat klappt woll. Junge. Is dat en richtigen Koorn, oder wat? Is dat en richtigen? Hier, Koorn. Ja, richtigen Koorn. Kumm her, de nützt. Oh, ja. Nee. Kummt keener. Dor kummt ja keener. Kumm hier noch in den Glieks hebbt wi de eerste, glieks hebbt wi de eerste. Glieks hebbt wi den. Proost. Kumm los, kumm los. Ik glööv, dor hinten. Weetst du? Kumm her, hol den, den krieg ik, den krieg ik, den krieg ik. De kummt, de krieg ik, de krieg ik. Ah, nee, dor is ok nix, dor will nix. Oh, kiek an! Dor is he! Kolibri! Kolibri! Een hebbt wi. Wo hest du de letzte? Oh, ik heff en Auto. Ik gah hen. Lass doch mal Ciao hier.